Karbi akhei atum along lapu-an rat chari aron keme, lapu-an akangjang setame ilitum Karbi akhei atum penang abangphu atum ke kachinine kethekthe mate kacharli kangtungte lapuson non thekponlonglo. Chethan namnang pulo tangte neli amat tame lapu-an Karbi aron ke kachini abang kali. Lasi neli ta kethekji aphan bor-i ingtungpik bor-ilo. Isi abangke lasonlo je Karbi akhei atum chojun choku along pulo tangte komane hem jongsi sining recho aphan chardom chardilo pulo tangte halabangso ahut habe kedo ahavar ke habe haren aphan chohangpo. Lapen along kaprek ahabi atum jongsi chetongno putangte, habi hiyan, kethe hiyan, keding hiyan, lapuson kecho kejun kacharlidun, lapen mo chotangdet juntangdet lo tangte kecho kejun along pine kelidamde doma, pine kechoklamde doma, lapuson ta lam kachiridun dodo. Kardom deli Biren Singh hi. Lasi pini nanglitum aphan Karbi akhei, Karbi arat atum labangso rat chari aron, mate ilitum along kethe keding angbong kachingki kachethan kopuson loma. Chojun choku ahut jongsi along kaprek kaprek longri krehini habi atum si chetonglo putangte, labangso habi atum angbong chukur chotram pu dodo, labangso chukur chotram along kosonsi kachukur kachotram. Laso pachini aphan, laso chingki aphan te neli nanglitum along nanglivanpilo, inut Karbi aron thekser, Karbi aron kachini abangphu, lake Nokbari longri along Kong Habe Longsing Tokbi asangho. Alangliphansi neli nanglivanpilo nanglitum athengno. Alangli ke Habe Kong lo. Kalang, di. Kalang. Nokbari longri along Habe Kong lo. Kalang. Lapen nelitum along labangso kachingki thalong nangkarjudunji aphan pura Nokbari longri Sar Habe Amei along working president alangliphansi neli pini chohangponlo. Lasi neli Habe kehai aphansi neli arjuponji. Ilitum lapuson Karbi atum along non pini ason jongsi chojun choku dolo putangte, ladak nanglitum along longri longpat chetongji. Do. Along kaprek kaprek alongri pen ta chetongji. Chetongji. Halabangso ahut chukur chotram ahut pudam lonang jongsi Nokbari alongri alongsi chojun choku dokoklo. Ladak Kiling ahabi atum chetonglo. Latum aphan kecho kejun kachekhangdun. Lapuson la achukur chotram kosonsi pudamji. Hala, hala lo. Oh, kardom. Neli Nokbari longri Habe Kong, neli men Longsing Tokbi. Pen neli kedo ke Nokbari longri arlo lo, Rongkimi Riap, Rongkimi lo, Rongterdap Tokbi arong. Te neli ahok lo, pini ladak neli longri arlo Nokbari longri Habe aphai bang throk do, neli ke Habe Kong lo. Lapen neli Habe riso abang ke Sing Tisso, neli Habe riso lo, Rongcho Habe riso lo. Lapen Ronghang Habe the non pini arsi lo Baliram Tisso. Lapen adunthu Habe riso bang phli kepleng abang ke Sikari Pator, Ronghang Habe riso, lapen Dera Habe kethe bang pho pleng abang ke Rupsing Dera, lapen bang throk kepleng abang ke, labang ke ta Inghi asangho lo, Joyram Inghi. Mama bang throk nelitum Deng Habe. Si pini alangli Inghi asangho aphan neli kardom pipilo. Kardom, kardom, kardom. Si ahok lo, nelitum longri longpat nangkeplang pen abisar nangkeplang ke lapulo pen seni recho keplang ke lake arding klui alam lo. Neli nangliphan sapso interrupt dun chetlo. Oh, to. Jongsi nangli longri along chojun choku dokoklo. Oh, ito pele thai po. Amatsi nangli hadak mei charilo. Laso along jongsi Kiling Habe pen chetongdun-kok. Lapen Umaha pen, oi, Habepi pen jongsi chetongdun pulo tangte. Oi. Halaso chukur chotram kosonlo? Ahok lo. Pini chukur tram mo alangli nang arjulo. Si alongri ave ke longri throk. Aklengsi ke Habepi alongri helo. Habepi alongri ke ladak ta pini ason amei nangchetongdunlok. Chojun amei nangchetonglo pote. Ne Kong Habe, ne Habe. Habepi Habe, Chongkhuli Habe, Chongru Habe, Langlu Habe. Ne nangchukurdun nangchotramdun ke, ne kecho nangchehangdun, kecho nangchehangdun, kecho nangcharnidun, kecho nangcharnidun ke. Bang dak longri arlo, Longpara arlo, Nangkor alongri, Nangmu alongri, Nokbare alongri, Dera alongri, bang erar atum, eder atum, edon atum, erap atum, bang siri recho, longle recho, kardom Karbi kethok kejir amei. Ajor ke dokok, akri dokok, hormai dokok, horthai dokok, angtur dokok, aphu dokok, ogjor me dokok. Ne kechon achar ne dun, kejun achar ne dun, kejun chahangdun, ne jun chahangdun. Si ne, ne kong aphan, ne aphan, ne kechon achar ne dunde, kejun achar ne dunde, kechon chahangdunde, kejun chahangdunde te. Mo bisar cho, pi bisar cho, mo Lindok Kathar, mo Sonot Bormiji, mo lam itam daji, ki itam daji pusi kechenglo. Pen di-o, seta neli pane pajirmi damdedetpo lapen dothulang, Umha ke, Umha alongri, Rapati alongri, Serbare alongri, Rubare alongri. Ne kong abi ne abi, lamu pera tenglo. Ya, ya, ya. Chang ne ke. Lapen ako dothulang, ne kong thakthaklo, ne dak Nokbare alongri ke, ne kong ke, Habepi, Umbaha, Umrarong. Ta laso ateng si dampo. Ai, ai, ai. Lalo. Lasi la thiek lapen ako keling abang ke Bhoitli habe, Bhoikleng, Rongmalu Thejangpleng, Rohu Rongcheden habe. Ne kor habe ne mo. Labang pijut ikok la de, keling ma chehut ji abang ke? Kalang ma. Hala horon biran ke puam. Kan punang po, punang po. Ai, chenam tema. Nang ne kor habe, nang ne bu habe, Bhoitli habe, Bhoikleng habe, Rongmalu habe, Thejangpleng, Ronghu habe, nang Rongcheden habe, nang ne kor habe, ne bu habe. Ko lo tema, chenam lo tema. Anisi ako, anisi ajo bang. Lindok sar atum, Kathar sar atum, Senok sar atum, Miji sar atum. Bang longri angpani sar, Longpara pani sar. Te ahok lo. Itum longri chedai do, longpat chedai do, hot chedai do, pot chedai do. Thengbon ji yukung, tharvo ji yukung. Mesok, he langsok isi. Tapu, ne nangkong habe, ne habe, ne Nokbare habe, Dera habe, ne ke kor habe aphan, mu habe aphan, Bhoitli Bhoikleng habe aphan, ne kechon achar ne dun, kejun achar ne dun, kechon achahangdun, kejun achahangdun ke. Eterang along, etiri along, basai along, basai along. Ne terang, kechahang, kechon achar ne dun, kejun achar ne dun ke dak longri arlo, Longpara arlo, nangkong longri, nanghe longri, Nokbare longri, Dera longri, bang. Erar atum, eder atum, edon atum, erap atum, bang. Sini recho chardom, bang, le recho chardom. Si, ajor ke dokok, akri ke dokok, angtur dokok, armi ke dokok, apu akeng dokok si. Hormai dokok, horthai dokok si. Po, ne kechon achar ne dun, kejun achar ne dun, kechon achahangdun, kejun achahangdun. Si mo, ne kechon achar ne dunde, kejun achar ne dunde. Mo bisar chu, ai bisar chu ipo, bisar chu ipi atum. Mo Lindok atum, Kathar atum, Bosonor Bormi atum, bisar dei si ne kechon achahangdun, kejun achahangdun. Si, eterang along, tiri along, nangchahangdunlo. Si, ne kechon achar ne dun, kejun achar ne dun si po, nang ne kong habe, ne kor habe, ne mu habe. Ko laga ajura le. Kalang. Ko bang nangthak pule po mati. Ya, ya. Hala bang, ai chenam tema. Po nang. Ne kong habe, ne habe, nang Nokbare habe, Dera habe. Ahok lo. Te nang ne kong habe, nang ne he habe. Nang kor habe aphan, nang mu habe aphan, Bhoitli Bhoikleng, Rongmalu Thejangpleng, Rohu habe, Rongcheden habe aphan. Po. Nang kechon achar ne dun, kejun achar ne dun, kechon achahangdun, kejun achahangdun. Ahok lo tema. Itum bang bisar chu, ipi bisar chu, putu longri angpani sar, Longpara pani sar. Tema. Eta, nang kechon achar ne dun, kejun achar ne dun. Po ne nangchodun po, ne nangjundun po. Ne kam kedo, ne jam kedo. Ta ne longri teroi, ne Longpara teroi, ne ika longri, ne kong ne he longri. Habepi alongri, Chongheli alongri. Pente, Umbaha alongri, Rapati alongri. Umrarong alongri, Ronghana alongri. Eko longri, ehe longri. Tapu ne kedam, ne kam do, ne jam do, ne ta, ne ika longri, do longri. Longri chupuri, seru te ya, rukur te ya ne. Longri chupuri ami Longpara abdu, chelang damji, ne kong ne pen iki ami. Ne nangchodun apor ave, ne nangjun apor ave. Anke pu pen puthu nangkok po. Ai chenam lo tema, ahok lo tema, po nang ne kor habe, nang ne mu habe. Nang Bhoitli habe, Bhoikleng, Rongmalu Thejangpleng, Rohu Rongcheden habe. Te ahok lo. Nang kam kedo, nang jam kedo. Tapu nang ne chodun, nang ne jun, nang jundun vek nai. Ajor dokok si dokok. Hormai choro rap, horthai choro rap. Ajor choro rap, akri choro rap dak. Athu choro rap, awa choro rap. Hanthu pakvet, mehe pakvet ta. Ili choro rap, choro rap si ne kechon achar ne dun, kejun achar ne dun. Yo. Ke hapu. Ekor longri, imu longri bang kiling nangthang abe po. Nangthang tu po. Ai chenam tema po. Te nang, ne kong habe, nang ne habe. Habe, Uma, Nokbare Habe, Dera Habe. Oh, nangli ke ma, nangli ke ma. Si, nangkor aphan, nangbong aphan, nang kecho nangchari dun ke, nangchari dun kecho nangchahang dun ke, nangchahang dun ke. Nangchondele me ma, nangchondele me ma. Mo ajor kangkrim dokok ya, kri kangkrim dokok, hormai horsa kangkrim dokok ya, pone nangchodun, pone nangchodun po. Hapu abang po ke. Apole than ani ne than te ne nangchodun po, ne nangchodun po. Ke pu abang ta than po. Po. Nangchodun po, nangchodun po. Pulote, pone apor nangthan po, arni nangthan po. Kecho adim kejun adim nangja pon po. Eta dak Hamren along, Terang along, Tiri along, Basai Boson along ke. Hormai si cholong chodi, horsa si cholong chodi, ajor aki, angtor abe cherong ave ta. Karkli pio din danak mo karkli arni ke. Hadak nang po, hadak arni lo pu pini ason. Abi apan ke chora. Abi apan ke. Abi chororap apan, chororap na, hormai horsa chororap. Hanthu pakvet be, pakvet ta. Chora chora pa. Mo ipar di mo, mo ipar si mo mulin dog jetong, mo katha jetong, sonon mi jetong ta. Pu itum ajo ro dura rama kira, ro dura rama. Besar, besar chu, pi besar chu po pa. Dolang muthe hala. An ke neli pa. Pero ede ato. Hadak ke chihuteng ke. Tengbo si hukum se, tharve si hukum ke bo. Longri thi doma, longpat thi doma, bi thi doma, oi thi doma. Mesok thi doma, langsok thi doma, sel te vangphli, ruor te vangphli. Terang along Tiri along ke. Kosor along horloma, hari horloma. Bang nangpu pu mate ili piru si pu pen si pidun po. Mate ningme horloma, ningdo horloma. Sel te rupor te chora chora along ma. Mate pen ke ador, kecho ma, kre, kecho ma. Tong kecho jahang ma, kejun jahang ma, kecho Lake jahang ma, horbong lekok pen. Lekok pen lo. Ma kacharju chenglo. Kacharju chenglo ma la bang ke. Isi lam pudam lo nang, nangli, Kiling asor lo dak Nokbare vanglo. Oi. Nangliphan hormai nanglepo. Oi. Anke nangli sihut paphrang nang mati di. Ya, ala, la, la, mane, hatum sira la Kiling asor vang si ili sihut paphrang po. Lahelo, dak nanglitum sihut paphrang po mati. Kali bang sira hut paphrang po. Dak alongri. Dak alongri. Oh, dak Nokbare alongri si alangtum. Nangtum si hor pidun ni mati. Ta lasi bang sira arju paphrang po. Pe hormai ma, pe horthai ma. Ko he. Ningme horloma, ningdo horloma. Pete, kosor horloma, hari horloma. Mate ajor cho, akre cho, ahormai loma. Kecho chang ne jun, chang ne hormai loma pu. Lake pikok holo. Pikok holo di. Pen ke mo. La ajor akre chero ne nangchun po jun po te nangjapo ke. Ha rong asar hem pen dak sarpi apiu ham pen along nangjapon po. Anpar ke nirapet po. Aha. Po jun po par mo cho-et jun-et aphi. Cho-et jun-et aphi lo pon te ako puthot. Do thule po ke. Do puthot. Laso abang ke koson. Ke. Po. La abang ke chotang-et aphi, juntang-et aphi, Terang along, Tiri along, Basai Hema along, Basai Hong along ke po. Ata bong pilo po ke. Pilo po, oh, oh. Bang arju po. Koson hormai, koson horthai loma. Pupo ke. Pini, eke, pupo bang arju po, ta hormai ta horthai dei lo, ta itum ajor itum akri hormai horthai itum ke. Ajor chedon loma, akri chedon loma, hormai chedon loma, horthai chedon loma. Angtur melong loma. Saravan do loma, ruvan do loma. Pupo ke. Pen ke, ili dar ke. Pai saravan dolo, ruvan dolo, sepong van dolo, rumar van dolo. So van dia van dolo, ajor dolo, akri chedo, longlo. Babu phule longlok. Pusa ta phang tu longlok kata, longlo. Ta, te cho-et aphi jun-et dei. Lalo epo ke, lam tip chiri lo poti la. Ai, kalang. Por abang ke, kopu pen puthule po. Te, hormai horthai, longra ajor akri chedo, longlo pulo tangte ke bo puthule po. Mo par de mo, mo par de mo, phan pini ke chomai ke jun-amai. Mule do phan kathar phan, senot phan, media phan, epar dingmu, epar semu phan, bisar cho, pi bisar cho phan. To apo phan kosor avelo ma, hari avelo ma. Ya, avelo pulote, dak lo ke prat lo. Lapu-an alam kijume Karbi atum along bi. Kecho kejun seta. Kacharni. Kacharni dun, charni dundet pen longlo ma, longle ma, kacharju dun thu. Lapen mo ke dampi dampo chetong lote. Halaso along ta kachingki kachethan. Anta. Methusenji aphan ako charju dun pamela. Pamela. Lapu-an Karbi atum ajutang keme. Lapu-an abisar keme. Seta non ove kimi atum abang neli pen chenglok ke kadokave ta labangso aron kacharli kapangkri ason dokok. Kacharli le dokok, kethekle abang si ke-ongdung benak. Ove kimi puchot kalilo si ove barim atum anta penang atum ke kethekle dokok. Lasi labangso ilitum kachingki abang ke Karbi akhei along labangso aron abang ke thirkluk ni, thirthip ni. Athema lahaihui, lahaihui alam aki, lahaihui abisar, lahaihui akidar, kacharliji aphan, mate nangkelangdunji aphan, Jongsi Guwahati University pen ason ta vang, Cotton College pen ason ta vang, kethe kere atum ta scholarship aphan nang ka-study aphan vang pulote itum abang jongsi kopi pusi charlele tangpo. Lalo mati alam ke dei. Kalang, kalang. Laso apotsi ilitum aron keme kechok lapen ke kangjang labangso nangkethekdun long pen konat aso mana aso atum aning nangkedok apor ahut abangke ilitum methang abangke ining chedokde charlele. Kalang. Labangso abisar abangke itum rimre lapuson apotsi neli pini abang nangliphan nangchophalo lapen ke Karbi Anglong puchot kalisi Karbi akhei kedo-an labangso kacharli ni ove kimi atum sitame akenangsot pu abangsi neli mathadamlo. Accha, neli ako nang-arjuthuji abang lahelo. Chodet jundet pen aphi nanglitum la Sipong Rumar kachingthang atum mate Serkorti atum do-an ta chardomji? Chardomji. La do-an kachardom ke nangtum koson kahoron po ke? Dak ke lapulo. Kardom ke bang ne don atum ne rap atum. Ekdom horon jiri karang le. Bang ne don atum ne rap atum. Sining recho longle recho kethok ke kejir ke kardom ke Karbi ke kardom ke Karbi me-et. Kecho, hecho me-et jun me-et. Ajor cho-et api cho-et hormai cho-et otha cho-et aphi. Te bang kurusar atum, Trikam pen kurusar atum Borbasa atum bang. Bor cheponji, kan cheponji, bor cheponji, kan cheponji ke. Akrong salongle, ala salongle, sabe salongle, sadu salongle. Arbung duntoi, arpi duntoi, piri tum ta kethe do-an keding do-an ke. Terang cherabi, tiri cherap, tiri cherabi. Itum ha basa hem alongsi, basa alongsi, itum lam cheri dum, ki cheri damji. Bor ta ke chevan, kakrong la salongle, sabe salongle, arbung duntoi, arpi duntoi. La kachardomlo. Ore kuru chardom long dulu po ke. Ai, ai, ai. Kuru chardom long ke. Hadak chardom na kuru along salong itum ta pipo ebong, badang pipo ebong. Acha. Anke ladak ta horon po. Abong ke pipo ke. Ai, chotang de rap phit, juntang de rap, juntang de rap phit le. Longri abe aphan, opar abe aphan. Abong chepidun, athe chepidun ke. Koson ahor lo ma, koson ahan lo ma. Koson ahor ma, koson ahor thai lo ma. Pene kurusar yang tong ke, Borbasa yang tong ke. Lang kongkai do, ki kongkai do. La, la, heron pakai do, bak pakai do tong ke. Kosor dun lo ma, hari ahor lo ma. Pen te, mo nangtum kurusar ada longri abe atum, longpar abe atum. Mo kuru chardom et, Borbasa chardom et te. Bor chardom et te, arnam vanpiji, arni chevanji, bor chevanji, kan chevanji. Tong, hukum chehangdun ma, hora chehangdun ma. Anke pu pulo po. Hukum nangthok-ang lo, hora thok-ang lo, kurusar atum, polosar atum. Nangtum kuru pen danglok, arnam achor ban aphan, hukum nangthok-ang lo, hora nangthok-ang lo. Bor vanpinoi, akan vanpinoi. Chuna ton chuna bong. Kuro bor pandar bong, kuro bor angtong, bor ave, bor kale, bor lek, bor nongpi, bor nonglo, bor kachar, bor kejar, bor ke. Arbung vanpinoi, arpe vanpinoi, sar tong ro tong ke. Sakhi udi anke vanpinoi. Pen lam aple ki aple puna hilang no, nam amai na kilang no, lang pholang no. Sotra no chipru je hilang no, maja lang no, maja lang no, tiya lang no ke, same tekang noi, sadu tekang noi, krong alam tekang noi. Tabor kan chevanpi pame no, arbung the jok pame tum terang si ibor la. Ke bang chevan pu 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 ka, krong alam pesa selo. Same sa pesa selo, sadu pesa selo, kurusar atum pu ke. Same pesa selo, sadu pesa selo, akrong pesa selo, ala pesa selo. Bor ke me kan me ke arbung ponpi pame, arpe ponpi pame po, dambu jok pame, damthak jok pame po. Kalam aple ki apla hilang no, na, no, na, kilang no, lang pho, sotra no, jiplang no, hilang no, maja lang no, kilang. Same tekang po, sadu tekang po, akrong la tekang po. Nyo lake. Lake. Kapijut lo. Kapijut lo lake. Apar ke, itum apar ke, utar ha, Terang dong mate rong asar hem? Rong asar hem lo. Rong asar ke itum ke Terang pukok lo. Terang pukok lo kalang la. Ma lapulo si. Atum aja, mo ke pu ateng lo. Atum chevanpin po itum ta. Rong asar hem orang pit, po bang la. La chethan nang pulo tangte isi ke Chojun Amei puta pulo mate Pirthat Karkli. Oh, di? Pirthat Karkli. Laso Pirthat Karkli along sar habi atum, ake sar atum recho keding kethe atum kachetongdun nangkok. Oh. Labang ke hala kunchi kondang kangchai ahut ta horon ponji ke? Horon ni, horon lo. Halaso kahoron abang koson nangli? Halaso kahoron ke lapulo ke. Joksi mane kurusar atum, komane hem longhong chai pidam lo. Oh, lalo. Si, la ta ahok lo. Mane Karbi kurpho aphan di po de. Karbi kurpho same. So det un-e det, sangtar litar langpo, anpar ke sining recho si kedunpo. Kedunpo pote, latum ahor han sikpo, kurusar along dampo, ingtho pare dampo, anpar dang chaipo ke. Kapanong ahut, ne ke hala ahor kangthir tunpo thaipo. La. Hodak horon po ke. Kapanong mati. Kopusi horon po ke. Horon ke lapulo. Anke sining recho bang po. Hu da, arnam. Sining recho le, longle recho binong arnam, bichon arnam. Puru pu arnam, phadar pu ningkro, pu ningtong, pu arnam, ubi pete, he kangthur, he chale, he kangthur arnam. Si pini, ene panong biji, panang biji, kangkhiang biji, kangkhiang biji, so pidam biji, suti pidam biji. Kangkhiang chai, so pidam, suti pidam, bengke. Mo rong pu chopan, mo rong le chopan, ari dengpek longle, amar dengpek, chimeri ari dengpek lo, chimeri ari dengpek lo, abur akram ari dengpek longle. Mo ajor the, mo akri the, mo kunchi the, mo kundang the, angni lo do, angni pang do, lo akam le, pon kan le, kindu le bang, kiok le bang the. Mo rong asar pen, rup asar pen. Longri abe, longpar abe, kong pen, ehe pen, kor pen, mu pen. Ne ong pen, inu pen, ingjir pen, arlo pen. Horha korte pu pen. Chorong, jororong, choma, jonma, chelang anak. Pen ke, mo longri longpar kong he, kor mu pen ta, choma, jonma, chelang anak pusi. Hala ke kahoron lo. Kahoron lo, di. Di lapu-an kahoron kijume ilitum la pini ason ason amei along monit kachetong puke kadokave sitame hor arnam le punon, mate an arnam le punon, la Rongpi hem asor non, Rongpi hem non si charkli te Rongpi hem asor aphan ke ahirjume hangpi hangpi lo. Lalo. Di? Lalo, kalang. Anso si puru pi punang, phadar punang, lalo. Ubi pithur nang, chali pithur nang, lapusi nangli horon puke di. Horon po, kalang. La-an kahoron kijume Karbi akhei atum along rat pensi kahoronji kethe keding, aman apeng kedo si pong po keklar atumsi kahoron pi. Sitame ove kimi atum abangke laso aputhak abangke, dunpo lapu. Nani ingdudun pelai pelu po chudunpo jatpo kadokave alamsi, pedamju titi. Kalang. Seta ahokpet lahei bisar abangke kelangdun ma kenangsot, kacharli ma kenangsot. Kalang. Lalo. Lasi, la Longhong Kangchai aphuthak ta nangli pulo lapen ke dak sar habe chetong an sitame, nangli, chethanlo. Anpen ke kijutsi neli nangli jongsi. Habe kong alongri along ok chudun. Ante. Nangliphan hormai nang hodai koklo. Ante. Pulo tangte. Oh. Ai, nangne kong abe, nangne he abe. Kethe dak hum jok pa, hum ha. Hum ha abe, rapete abe, sorbura abe, abor buru abe, nangne kong abe, nangne he abe. Ke nangkor abe aphan, amu abe aphan. Nokbar abe, dera abe aphan. O, abong, nangchipidun athe chipidun ke. Terang along chiri along, basa em along, basa along ke. Abong nangchipidun athe chipidun ke. Koson ahor lo ma, koson ahan lo ma. Ningme ahor lo ma, ningme ahan lo ma. O, ne nangvo nangkok, ne nangpo nangkok, abong ke pleng penak athe, ke pleng penak. Kiro choda chipu pe choda ke lama the ve ki athe ve bang abi ke bang sero chu kiri pi atum ke rotpo atum bang. Keklem chinam i kedam chinam i pur chepelong phanda chepelong. Ingkro chepethelong, ingkro chepela aso su chepethelong. Apo abong ke teng athe pele penak. Kone nanghu nangkok nangpu nangkok nanghu bara puna nangpu bara puna. Si, ha, sarong te bang pli, ru korte apor ni kreng apor ni thile, choro rabi orang por chepi paji ror ma. Ma, ne kong abe nangne he abe. Pente, ili ke japi je chedai do ja, jahoi chedai ke do. Thengdo, thengbon chi yukung, hanthar chi yukung. Le, era atum eder atum tong ke. Me sok ithi doma, lang sok ithi doma, havar ithi doma, apar ithi doma, biri ithi doma, biri ithi doma. Adu ithi doma, ithi doma. Si saro te bang pli, rugur te bang pli, nokbara abe, dera abe bang pli tong. Abong nangpidun athe be ko, chingkira be thara nabo kosaro ma, hari haro ma. Pen ke, tong dak era atum, de atum era, don atum era atum, bisar cho eso atum, eso atum. Ador cho ma, kri cho ma. Bang, don to ra atum, bang, seri cho rong, leri cho char dong ma, cher dia ma to. Ador doko, kri doko, apu doko, keng doko, kong chora ador ra ma, hormai ma. Jo labang lo lang. Ne akong be abong chipi athe chipi. Par ke lake. Harap bang ke la. Nangkarju thulo. Nangkarju thulo. Amar buta ateng lo lake. Aha, aha. Ke chethak dun ai bang ke. Aha. Anke, habe ke lapu-an si dotho, seta hima longri ke habe. Hala ke habe. Hala bang le belek lo. Ya. Ai chenam lo tema, ahok lo tema dak, nokbare pi, nokbare pu bang si, hima sa, nangkeplang mati. Kalang. Neli ha tumo ani ding opura. Kalang, kali kachihut bang le, kachihut bang. Ai nang, hima asar, nang hima asar. Ko, ahok lo tema, chenam lo tema. Ko nang ke arisa ko, vaisong nangkeplang, je sai nangkeplang. Ke pu nang ke nokbe, nang ke chaibe. Nang ke ahok lo tema, chenam lo tema. Ko, nang ong ke sai. Jek sai lo mati, sai iti lo he. Si, nang ke nokbe, nang ke chaibe. Ko nang ke hima asar, nang hima asar ta. Nongpi nang ke don do, boithai nang ke don si nang ke. Nang rat ke, nang det ke, bisar ke, nang su, nang su ke. Suri kre da ke ke. Nang rat nang det lo. Hapu pa an he. Nang rat nang det lo. Si, ko, nang Hima asar, Lima asar, ne abong nangchipi do, athe chipi do ke. Nongpi boi thake don ke dak pano. Si hadak ke, Vaisong nangplang, Yaksai nangplang ke dak pano mati. Ha, dak ke Ongsar pen dokoklo, Sai Ingti dak pen dokoklo, ha ke Vaisong Terang. Terang, ha. Ha? Lo si Hima alongri ke. Pen, sita alongri ke ahok lo, longri throk do. Kiling, Nokbare, Umaha, Habepi, dei, Habepi, Umrarong, Rongpi Rongchu. Throk sita. Hala pho atum ke Kiling, Umaha, Habepi, Umrarong, Rongpi Rongchu ke atum na dak Hima alongri dam patar atum abang ke akong ke netum si akong pina pote. Kalang, netum si anisa ko Hima asar aphan nang kechak lo latum longri pho dam ta atum chak ke dek. Dak Nokbare pi Nokbare pusi kechak. Kechak. Yo, halaso, netum si bu puta longni da longpo. Ha atum da long ya longpo. Alim dokpo Karbi Recho aphan ke lerok te lerok. Meong. Seta. Hapu ke Habe kong ke do, Umaha puno, Habepi puno, Habe kong ke do. Dak ke gaonbura le tong ta, dak ke long papu pen, Hima along pen, acha, acha, wan nangpipo lapu. Acha, acha, ha, ha, ha. Boleh si. Te lang ke kachihut abang ke la? Chukur Chodra abang ke? Lahai lo bu pen pu ateng lo. Acha, acha, ha. Hima lo, Hima Dima. Hima Dima, kalang lo. Lalo. So abang lo lo si. Kormu lapu abang ke. Kormu lo di. Dak Nokbare ke. Nah, Nokbare akormu lapu abang. Kalang lo. Nokbare si akleng lo. Akleng lo. Yo lapu abang. Si. Lasi lalo, itum penang kachingki lo. Alangli sita menang arjudun longlo. Pen ke ove kimi atum along labangso abirta abang kedam nangji. Ilitum alam, ilitum aki, ilitum ajutang, ilitum ajubat, ilitum aron abang kechan nangji. La-an so sisi chan nangji atheke ilitum abang ke chechinine bom, seta bang aso atum abang ke Karbi akhei atum aron ajutang me-u abang ke nangro bom. Lapuson bang akhei atum nangkero bom ahut, bang akhei atum nangkacharlidun kevang, nangkastudy pen kevang ahut abang ke ilitum abang ke chethekthe bom. Laso apotsi neli pini nangliphan nangchohanglo, nangli apor, ador sopik apor chepanghu pen seme neli pen kachingki chethan along nangchipilo. Lalo. Pen alangli seme ador ke sopik apor, alangli seme nangarjudunlo apotsi nanglitum banghini aphan ta Karbi ningkan kimi ahai nanghang pisi ilitum pu kachingki abang ke dak lengkang ington ikok lo na. Kardom, kardom. Kardom. Kardom.